Horlama cerrahisi ile ilgili kesin sonuç alınır mı, alınmaz mı gibi sorular bana çok gelmekte ve bununla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Özellikle horlama cerrahisi seçilmiş hastalarda gerçekten çok ciddi fayda göstermekte. Eğer hastanın bademcikleri normalden çok daha büyük ise, yumuşak damakta ciddi sarkma ve damakla arka duvar dediğimiz farenks arasındaki retropalatal mesafe daralmış ise horlama cerrahisi ile sonuç almamız %80'lerin üzerindedir. Tabii bu oranları verirken özellikle hastanın ağız çene yapısı, dişlerin yerleşimi, dil kökünün büyüklüğü ve aynı zamanda burunun eğriliği, burunda eğrilik olup olmadığı bizim için en önemli faktörler arasındadır. Sonuç olarak eğer uygun hasta ise horlama cerrahisi ile kesin sonuç almamız neredeyse mümkündür.